yubak mara hpe dang ai wa gaw nang n re gaw, hpung up wa n re gaw, hpung sara wa n re gaw, chyum jawng grai lung da sai wa n re gaw, yubak mara hpe dang ai wa gaw Yesu she re. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte bai hkam la nna, asak hkrung hkawm sa wa lu na matu, Timohti kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 2 kaji 11, da ndai gaw kangka re ai ga rai nga ai. Anhte shi hte rau si saga yang gaw, shi hte rau mung hkrung nga lu na ra ga ai. Yesu Hkristu asak hpe jaw nna, asai hpe shapraw nna, shi anhte hpe mahkam jaw tawn da ai ga gaw, shi hte rau si ai hte, shi hte rau hkrung ai. Anhte hpa baw majaw, anhte asak hkrung lam gaw Yesu n hkrung ai ta? Npawt gaw, manghkang gaw, anhte shi hte rau n si ai majaw re, n si ai majaw re. Rai nna, maga mi hku na bai myit yu na, tsawra nu wa ni, anhte nang ngai, ngai ngu ai, ngai chye ai, ngai kung ai, ngai ngu ai ndai myit hkrung nga dingsa gaw, maga mi de gaw, Yesu shara n mai la, shi n mai hkrung ai, shi bungli n mai galaw. Rai majaw, ngu mi u, tsawra nu wa ni, anhte a myit masa lam, anhte si ai rai yang she, yubak a atsam gaw bungli n mai galaw. Dai ni ngai chye, ngai kung ai, ngai ngu nna ndai myit hkrung taw rai yang gaw, kadai wa bungli galaw wa ta? Anhte kata kaw rawng taw nga ai yubak mara a atsam gaw, nang hpe jai lang lu ai. Rai majaw, yubak mara hpe dang ai wa gaw nang n re gaw, hpung up wa n re gaw, hpung sara wa n re gaw, chyum jawng grai lung da sai wa n re gaw, yubak mara hpe dang ai wa gaw Yesu she re gaw. Yesu she re majaw gaw, anhte na atsam hte gaw n mai, dai majaw anhte gaw si ra, Yesu hkrung ra. Dai yubak mara hpe dang ai wa shara la rai yang she, anhte gaw yubak a atsam hpe manga lu na. Dai majaw, shi hte rau si ai rai yang, shi hte rau hkrung na. Rai majaw, anhte asak hkrung lam gaw, anhte a shaga ai lam, anhte a tsun ai lam, anhte a galaw ai lam, myit mang ai lam mahkra gaw, Yesu Hkristu hpe anhte shara jaw ap nawng. Dai rai yang she, anhte a hkum hpe anhte nyet kau ai, Yesu Hkristu gaw anhte a prat kaw asak hkrung wa na, shi galaw mayu ai bungli ni, dai le shi galaw wa na re. Dai majaw, Karai Kasang a bungli kaba dik ai, Karai Kasang a atsam kaba dik ai gaw, gara kaw shi madun a ta? Kasha shingtai Yesu si ai kaw shi madun ai re. Rai majaw, anhte rau si ai teng rai gaw, rau sha shi hte hkrung ai kumla, anhte a asak hkrung lam kaw pru wa na re. Dai majaw, kasa Pawlu anhte hpe tsun dawn da, kaja wa i kangka ai ga, kaja wa byin mai, kaja wa mai byin ai ga gaw, Yesu hte rau shani shagu na asak hkrung lam kaw si hkam ai, si sai ngu hpe anhte yin la nna, dai Madu shi asak hkrung ai hkawm sa lam gaw anhte hkawm sa ga, rai yang, nang shaga lam, nang myit ai lam, nang galaw lam mahkra gaw, Yesu a nsam, Yesu a atsam dan tawng wa na re, Yesu hte rau asak hkrung ga, ngu nna mungga hte sakse hkam ran chyan de law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Yubak jaw e myit yawn hkrum si ai ningsin grung kata, myit ru myit tsang hpa simsa n nga, Karai hte mung san nga. Myit mada lam nhtoi mung, chyoi pra ai Wenyi hkum hte, matu hkrung rawt sai, ka hpung.